un quadernucciu cù e pitture. Per fà un quadernucciu cù e pitture, ti ci vole, bella sicura, un quadernucciu, un stilò, un feltru è una mina, fogli da disegnu, e trisore è una buttigliola d'incolla. Cù u feltru disegna una pitturella nantu à un fogliu. Ci vole à rifinì u disegnu in i particulari, e rote, u parintoppu. Disegna un'antra pitturella sempre rifinita in i particulari. Fà une poche d'altre pitture, listesse o puru sfarente in tuttu l'una da l'altra. Taglia à a misura vulsuta. Appiccica u fogliu biancu cù e pitture annantu à a cuprendula di u quadernu. Ci vole à mette l'incolla in parechji lochi, da ch'ellu s'appiccichessi bè. Hai capitu? Allora avà tocca à tè.